Karbi Anglong longle alam ke penang an klanglo, sonsi kedamtang arni Rosa Rosi pu abangpi longle namdunlo. Lapente kopi kosonsi akhei kaprek atum longle kenam longpo ma pu penang an hamphang asong atum ritarliplo. Aphi thu keklang abangke alangli Karbi akur kedun binong kali, longle phelang ajoinesi kur kachetoktap pusi hamphang asong atum ningjekok. Dophan choro lo, nelitum next tong thebot. Lalo alam abangke non alom social media along tame chethang pluklo, alangli Rosa Rosi pusi amen kachir. Hadak Lahorijan Leng arong si kedo. Laso alam ke aphuthak social media along kadokave angkang tame chethang pluk ajoksi nelitum tame tilai tebok het pen. Kopi ajoinesi la-an alamthe keklangdun ma pu aphuthak si nelitum ritarliplo. Lapen ritarlip ateng masi nelitum isi hini alamthe abang longponlo. Lasi lalo Rosa Rosi pu abangke, ahokpet abangke alangli ladak si aphrang sitame kedo pu. Laso aphi thu abang alangli, okay, Ningleng aphansi penang arta pen alangliphan chepachor longlo. Laso aphi thu abang alangli kachomatha abangke karjulong ateng mate evidence kedo ateng pen alangli Ningleng hem asor pen nangthan ateng ke lalo. Alanglitum aphan kether kehap pen chenglok ketheng kechok sitame do pusi mo pen non Noken Ningleng apai sitame mo pen nelitum karju ateng pen nangthandunlo. Lapen alangli a-ik sitame mo pen nangthandun-iklo. Alangli Rosa Rosi abang la Ningleng hem atum aphan ka-torture. Laso ajoine alangli alam paklanglo. Lapen thula dothulang alangli kechokche nelitum keritarlip pen keklang thu abang lalo. Alangli ke la Ningleng hem aphan chole ka-torture chot pada kali. Alangli dak Lahorijan adung arai along kedo. Dak Naga atum tame do, lapen kaprek kaprek akhei atum tame do ladak. Halatum aphan sitame alangli abangke alangtum kedobom alongle kechidun kabor-i, lason sitame alangli penang alam klanglo, alanglitum aphan case kipi, lason alam sitame klanglo. Lasi lahai abang nelitum karju pen keritarlip pen kelong ateng pulote alangli abangke keklem abangke chok chimpiklo. Long ke ken manta pu kechok ketheng pensi pathilot long ke itum postmortem ta kuri damlo. Alangli Karbi akur chetok pen alangli lapu-ansi keklemlo, alangli Ningleng hem nangle pen alangli ani pi aphan sitame chetheng chechok, lapen ke apinan aphan sitame chetheng chechok. Mo pen alam kelong ateng pulo tangte apinan aphan sitame alanglisi chetheng boplo. Lasi lapuson alangli lapu-an keklem hai. Konat pensi alangli jakong achelong. Lasi lapuson pulo tangte ilitum adung arai kedodunji kopulo, kedodun.